Un. Dwi'n deffro. Dwi'n deffro. Dwi'n deffro. Dau. Dwi'n codi. Dwi'n codi. Dwi'n codi. Tri. Dwi'n ymolchi. Dwi'n ymolchi. Dwi'n ymolchi. Pedwar. Dwi'n gwisgo. Dwi'n gwisgo. Dwi'n gwisgo. Pimp. Dwi'n bwyta brecwast. Dwi'n bwyta brecwast. Dwi'n bwyta brecwast. Chwech. Dwi'n cyrraedd yr ysgol. Dwi'n cyrraedd yr ysgol. Dwi'n cyrraedd yr ysgol. Saith. Dwi'n bwyta cinio. Dwi'n bwyta cinio. Dwi'n bwyta cinio. Wyth. Dwi'n chwarae gyda ffrindiau. Dwi'n chwarae gyda ffrindiau. Dwi'n chwarae gyda ffrindiau. Naw. Dwi'n bwyta swper. Dwi'n bwyta swper. Dwi'n bwyta swper. Deg. Dwi'n mynd i'r gwely. Dwi'n mynd i'r gwely. Dwi'n mynd i'r gwely.